Aveva sul Samsung Programs che avevamo anche per Ageno, me cada Tirageno, alle molti, in quelle modifiche, che copa alle dimedise, aveva da anche le dimedise a cui passa sotto Tamons, dell'intero passa sotto, e abbiamo dimenticato un po', abbiamo reso prestivo le una voce. Amen, amen, amen. Aveva da ne hata chulo per he mono gutin he ko payeta per e karan ka ko la ina ya thewa ga jeno me mu guti hala zora per ka mo ko mulimo a re mi le nduni ha ka o me mu ya ta nya wa tsaka me tlhagege ha saka Facebook page mo le YouTube o tle bulenteng ke tsa wena o kana ka mela tsa mo lo e be mo no e le gore gona ha magonyana ga ta gona ga ta ga dipotso ditlatsetso ka go tsona go ba thapelo motlhomo ya go go ga pele ka mo go itse fela ya welcome ya ta mme go shole ha di go ba e thapele bulang e le mo buti a tswela pele go ba ga e rapela le mo di mema tsa go tlhagale wa anga pa rona mo tswa jeno ta rona le ba ga ga tlo fia ta rona de modimo wa tso bo di go phelo phelo wa ke ne tle re lokise tla mo tsama rona de modimo mme a re ke mo tlhaka sa tla a go na bohle e tlhopisa tseo de modimo bona mina de ga go pa rona ja re ke mo tlhanka ba ka nna tsena de go pa mahala re ke a bete a re ke mala de modimo mme a re ke mo la tsa go fete o tlo fete go na de bohle mme a re ke go tuna ta bona hle e se ba o fela e ba re ke ge ya fiti ba tswa de modimo a ka se mana ga pela amen Amen. mme mo ya ga tanya ga o tshwara ga go pa ke siwe mo go te modifi a tla ga gathe tla go tamana ke tlo mana ha ga se ka phetsara ina ka jena fa so mo ya ga tang ga o tshwara ke a leboa mo go tla tsara pele Ke a leboa ntate Mokuditi mogolo wa ka o medisitse mmui wa Sesotho Sermons mme ha re se re etsitse thapelo e re lokollang hore re qale thero ya rona ya letsatsi la kajeno lena hle ntumelle mmui wa Sesotho Sermons hore ke qale ka ho hlokomedisa hore kajeno lena re tlo bua haholwanyane ka ditaba tse amanang le tlhekefetso empa haholo re shebile haholo rona re le banna mme sehloho sa molaetsa wa rona wa letsatsi la kajeno lena ke se reng re phahamela jwang tlhekefetso re le banna mohlomong o ka nna wa e beha le ka bokgutshwanyane bo fetang bono wa re phahamela tlhekefetso monna mmui wa Sesotho Sermons re tla dumellana hore nako ena eo nna le wena re phelang ho yona e bonahala e le tshiu e bohloko ka tsela e makatsang e bonahala e le nako yeo ka yona malapa metse le metsana ya rona e ka ba makoishene e ka ba metse e ka ba metsana ya rona re ka bua le ka tsona dinaha tsa rona hohle moo o shebelletseng ho le hona teng hore taba ena ya tlhekefetso ke qholotso e tshabehang ka hare ho manyalo ka hare ho malapa ka hare ho metse le metsana ya rona mme taba ena ya tlhekefetso ha e ame fela malapa a sa rapeleng kapa ao e seng a barapedi ao e seng a badumedi le malapa a badumedi malapa a barapedi malapa a bakreste le ona a ameha ka tsela ena le yane ha re akaretsa re ka re kaofela ha rona tlhekefetso e ya re ama e ka re ama ka kotloloho kapo ya seke ya re ama ka kotloloho e leng ka ho ya ka ditsebi re ka rare ho na le bao e ka ba amang directly wa ba le bao e ba amang indirectly ba bang ba rona wena mmui wa Sesotho Sermons ha re se affected ke yona tlhekefetso ba bang ba rona re a e bona ba bang re a e utlwa le haeba
re sa ameha ka kotloloho. Ke ka hona kajeno lena ke o memang hore re ke re ye lentsweng la Modimo, re tlo bala lentswe la hae bukeng ya Exoda, e leng testamenteng ya kgale, e leng buka ya bobedi ya testamente ya kgale. Buka ya Exoda kgaolo ya 20 ka temana ya 21. Re tla re bala le lengolo la pele la moapostola Paulusi ho ba Thessalonika, re tlo bala kgaolo ya 4 le ya 6. E le hore testamenteng ya kgale re bala bukeng ya Exoda kgaolo ya 22 temana 21. Ebe lengolong testamenteng ya ntjha re bala lengolong la pele la moapostola Paulusi ho ba Thessalonika kgaolo ya 4 ka temana ya 6. Ke entse ka bomo hore re tle re bale testamenteng ya kgale, jwale re bale le testamenteng e ntjha, re tle re bone hore morethetho o a tshwana le wa lentswe la Modimo, molaetsa o a tshwana wa lentswe la Modimo nakong ya kgale ya Old Testament le nakong ena eo re phelang ho yona ya New Testament. Mme ha o ntso o e phetla moi wa Sesotho Sermons, ke rata hore ke etse motheo wa ditaba tsa rona letsatsing la kajeno lena ka dinnete ka tlhekefetso, e leng dinnete tseo ke ithutileng tsona ka bophelo, ka maiphihlelo a bophelo, e leng dinnete tseo ke ithutileng tsona ka bosebelletsi ke le moruti, e be dinnete tseo ke ithutileng tsona le ka bohlabolli, e be dinnete tseo ke ithutileng tsona le ha motho o ntso bala o ithuta maikutlo a ditsebi tse ding. Mme ke na le dintlha tse 5 fela tseo ke reng re ke re akaretse dinnete ka tlhekefetso pele re tlo ya lentsweng la Modimo tlasa sehloho seo ke seng ke se boletse se reng re phahamela jwang tlhekefetso re le banna maemong ohle, e ba tlhekefetso e tla e re tobile ho hlekefetswa rona kapa tlhekefetso ke rona ba e etsang ho ba bang, hobane e fela e le ntlha dipedi. Mme wena mmui wa Sesotho Sermons, ntlha ya pele e le nnete ka tlhekefetso ke hore bohle re ka ba bahlekefetsi kapa mahlasipa kapa diphofu tsa tlhekefetso. Tlhekefetso ha e tsebe botona, tlhekefetso ha e tsebe botshehadi, tlhekefetso ha e tsebe modumedi, ha e tsebe ya sa dumelang, tlhekefetso ha e tsebe lebala la motho, ha e tsebe ya ruileng le ya sa ruang, ha e tsebe ya hlokang le ya sa hlokeng, ha e tsebe ya rutehileng le ya sa rutehang. Ke ka hona ke reng ho wena bohle re ka ba bahlekefetsi kapa mahlasipa kapa diphofu tsa tlhekefetso. Ha o tsotelle boemo ba hao, o ka iphumana o le ya hlekefetsang kapa ya hlekefetswang. Nnete ya bobedi ka tlhekefetso ke hore tlhekefetso e hlahelletseng haholo ke ya basadi le bana. Moi wa Sesotho Sermons, hangata ha o bua ka tlhekefetso e ba o tla o ntso ho thwe tlhekefetso ya bana le basadi, hobane ke yona e hlahelletseng haholo ya hore ka ra reng e nkile mojao wa pele. Mme lebaka le leholo e le hobane hangata ho feta hanyanenyana ditlaleho tse fetiswang tsa tlhekefetso e le tseo tlhekefetso e etsahetseng ho bana le basadi, hobane bona ba ema ka maoto ho tlaleha ha ba hlekefetswa, ba potlaka ho lla le ho bokolla le ho kopa thuso. Mme taba eo e etsa hore e be tlhekefetso e bonahalang e le ka pelepele e fela e le ya bana le basadi. Lebaka la bobedi e ka ba hore e hlile ke nnete dipalo tse ngata tse kgolo tse phahameng tsa tlhekefetso ke tsa tlhekefetso ya bana le basadi, e ba ke bona bao e hlileng e ba mahlasipa kapa diphofu ka dipalo
tse fetang tsa banna. Ke nnete ya bobedi. Nnete ya boraro ka hlekefetso ke hore banna le bona ba ya hlekefetswa. Mui wa Sesotho Sermons. Nnete ya boraro ke hore banna le bona ba ya hlekefetswa. Le haeba ho keke wa bua ka tlhekefetso e amang banna e le mahlasipa kapa diphofu tsa tlhekefetso, banna ba tlaleha kapa ba sa tlalehe le bona ba ya hlekefetswa. E ba mahlasipa kapa diphofu tsa tlhekefetso. Nnete ya bone e le nnete e etelletseng ya ho qetela boemong bona ba lenaneo lena la rona, ke nnete ya hore Modimo, ha re bue ka ena ya bone ntshwarele, nnete ya bona ke hore ha ho lebaka le leholo kapa le lenyane le lokafatsang tlhekefetso. Ha hona mohlang tlhekefetso e nepahetseng ho sa tsotellehe mabaka a etsang hore e be teng kapa e etsahale. Lebaka le lenyenyane kapa lebaka le leholo, ha hona lebaka le lokafatsang tlhekefetso. E le hore tlhekefetso e fosahetse, ha ya nepahala, mabaka a idumella, mabaka a sa idumelle. Ha hona motho ya lokafaditsweng ho hlekefetsa e mong ka tsela ya mofuta ofeng kapa ofeng. Nnete ya bohlano e leng ya ho qetela ka lebaka la nako ya rona ya lenaneo. Mui wa Sesotho Sermons wa thero tsa Sesotho. Tseba hle hore Modimo o hlwaile tlhekefetso ka mefuta yohle ya yona. Modimo o nyonya tlhekefetso ka tsela e makatsang, hobane tlhekefetso, mui wa thero tsa Sesotho, ke tlolo ya molao. Hape tlhekefetso ke tlolo ya molao wa Modimo. E le hore tlhekefetso ke sebe, ha ya nepahala. Mme re a tseba hore ka ho ya ka Bebele, Modimo o hlwaile sebe empa o rata moetsadibe. Mme o rata ha moetsadibe a ipolela sebe sa hae, a se bakela, a bile a sokoloha. Mme mui wa Sesotho Sermons ka dinnete tsena, di-facts tseo ke qetang ho di beha mona tse hlano ka tlhekefetso, ke qetella ka hore ha re tlo kena ditabeng tsa rona kajeno, ka molaetsa wa rona wa kajeno, sehloohong seo re seng re se boletse. E mong le e mong wa rona eo Modimo a mo fileng monyetla wa ho ba lehlohonolo la ho shebella lenaneo lena la Sesotho Sermons kajeno. Tseba hle hore Modimo o mosa, Modimo o mohau, Modimo o lerato. Mme moo mohau le mosa le lerato di leng teng, tlhekefetso ha eyo, tlhekefetso ha e fumanwe. Ho monna le mosadi e mong le e mong, mohlankana le morwetsana e mong le e mong, ngwana e mong le e mong ya ipitsang ka Modimo, ho tlameha bophelong ba motho ya jwalo ho rene mosa le mohau le lerato. Mme moo di renang, tlhekefetso ha e fumanwe. Ha re ya palong ya lentswe la Modimo, re itse re bala bukeng ya Exoda, kgaolo ya 20 temana, kgaolo ya 22 temana ya 21, yona e baleha ka mantswe ana: o seke
wa hatakela le ho tuba moditjhaba hobane le lona le bile baditjhaba lefatsheng la Egepeta. Re ke bale le ena e hlahang testamenteng e ntjha e le lengolong la pele la moapostola Paulus ba Thessalonika kgaolo ya 4 temana ya 6. Yona e re hape motho a seke a hata ngwanabo le ha ile o mo senyetsa tabeng le ha ile nngwe hobane morena ke mophetetsi wa ntho tsohle tse jwalo ka re se re kile ra le bolella pele ka komelo e tiileng. E fella mona palo ya lentswe la Modimo, mme morena a hlono la fatsa palo ya lentswe la hae. Ha ile lentswe la hae lona re tle re le boloke dipelong tsa rona, yena tla le tiisa dipelong tsa rona, mme re le boloke re tle re etse thato hae ka lona, re se ke ra mositelwa. Amen. Moi wa Sesotho Sermons, ke qeta ho bala ditemana tsena tse pedi tse hlahang lentsweng la Modimo, moo Modimo a buang ka sebele hore nna le wena re se ke ra hatakela le ho tuba moditjhaba. Ke kgethile ho bala lengolo lena kapo buka ena kapo temana ena pele hobane hangata bophelong e ba kutlwisiso yeo re bang le yona ke hore e kanna ya ba re dumelletswe le ho lokafatswa ho hlekefetsa le ho utlwisa bohloko motho yeo ke sa mo tsebeng kapa motho yeo e leng moditjhaba yeo e seng wa haeso. Mme mona Bebele e re tiisetsa hore motho le yeo ke sa mo tsebeng, motho yeo o sa mo tsebeng ha ona tokelo le tshwanelo ya ho mo hatakela le ho hatakela ditokelo tsa hae ka tsela ya mofuta o feng kapa o feng. E ka ba moditjhaba, e ka ba motho yeo o sa mo tsebeng, e ka ba yeo e seng wa motse wa haeno, e ka ba yeo e seng wa naha ya eno. O bona re bona dinaheng tsa rona tse ding tsa Afrika re bona di-xenophobia attack e leng ditlhaselo tsa baditjhaba. Ke tlhekefetso taba eo ha ya nepahala, ha hona motho ya lokafaditsweng ya dumelletsweng ke Modimo le lentswe la hae ho hatakela le ho hatikela ditokelo tsa moditjhaba kapa tsa motho hobane o re ha se wa hae. Bele temana e balwang testamenteng e ntjha, moapostola Paulus o ngolla ba Thessalonika o re ho bona hape motho a seke a hata ngwanabo. Moi wa thero tsa Sesotho, ha Modimo a buile le dumme, ha ke na tokelo ke le monna ke le mosadi ya ho hatikela ditokelo tsa mantlha tsa ngwaneso. E le hore Bebele ha e ntumelle ho hlekefetsa yeo ke sa mo tsebeng istana le ho hlekefetsa yeo ke mo tsebang. Mme moditjhaba boemong bona re ka re ke motho e mong le e mong yeo ke sa amaneng le yena, yeo o sa amaneng le yena. Mme boemong bona re ka re ngwaneno kapa ngwaneso kapa ngwana ba motho ke motho e mong le e mong yeo ke amanang le yena, e ka ba ka madi, e ka ba ka lelapa, e ka ba ka mosebetsi, e ka ba ka kereke, e ka ba ka dikamano tsa mofuta ofeng kapa ofeng, ke ngwaneso motho eo. Mme Bebele ha e mphe matla le bolokolohi le tumello ya ho hlekefetsa motho yeo ke nang le dikamano le yena, e ka ba molekane wa ka, e ka ba ngwana wa ka, e ka ba ngwaneso, e ka ba motswadi, e ka ba mang kapa mang. Lentswe la Modimo le hlakile le tiile, ha ke a dumellwa ho hlekefetsa yeo e leng moditjhaba le yeo e leng ngwaneso. Mme moi
wa Sesotho Summons. Potso e ka bang teng motho e mong e ka ba hore na ebe ha re bua ka tlhekefetso re bua ka eng na? Ka ho ya ka Bebele moo re badileng teng lentswe la Modimo le hlakile hore ke seke ka hatakela le ho tuba moditjhaba, e le hore tlhekefetso ke ho hatakela le ho tuba batho ba bang kapa motho e mong. Ha o ka ba iphumana bophelong ba hao ho na le motho eo o mo hatakelang, eo o mo tubang, eo nka ka reng ka mantswe a ka, o mo kene ka tsebeng, o mo kene menong, motho enwa o hloka kgotso, o hloka thabo ka lebaka la hao. Tseba hore o hlekefetsa motho ya jwang. Bana ka Sesotho wa mo hatakela, ka Sesotho le ka Bebele o wa mo tuba, o fetohile motubi wa motho ya jwang. Mme ka ho ya ka Bebele moo re badileng teng Testamenteng e Ntjha e boetse e tiisa taba eo. Ha o le motho ya bitseng a hata ba bang ditorong, baswa di-class, o hlekefetsa motho ya jwang. Mme ha ke akaretsa ka lentswe le le leng, ka ho ya ka kutlwisiso ya ka, ditaba tsena tseo re qetang ho di bala, tlhekefetso e ka bolela bompudi. Motho eo a iphetotse mpudi e ka ba naheng, ya iphetotse mpudi e ka ba ka lapeng, ya iphetotse mpudi e ka ba lenyalong, ya iphetotse mpudi e ka ba mokgatlong, ya iphetotse mpudi e ka ba ka kerekeng, ya iphetotse mpudi e ka ba mosebetsing, ya iphetotse mpudi dikamanong tsohle. Motho ya jwalo ke mohlekefetsi. Mme bao ba tubang, bao ba hatang ba fetoha bahlekefetsuwa ba hae kapa mohlekefetsuwa wa hae. Moi wa Sesotho Summons, ana dikamanong tseo o leng ho tsona o fetohile mpudi kapa mmampudi ho bao o phelang le ho phedisana le bona? Na o fetohile mpudi kapa mmampudi ho bao o sa ba tsebeng? Na batho ba sa o tsebeng ha ba kopana le wena meeding ya masimo? Na batho ba sa o tsebeng ha ba kopana le wena diterateng tsa metse le metsana eo o phelang ho yona? Na batho ba sa o tsebeng ha ba kopana le wena diterateng tsa ditoropo tseo re phelang ho tsona e le baditjhaba? Na ba lokollohile? Na ba phela ka kgotso? Na ba phela ka thabo? Kapa ho mathwa mpetleke, seeta se a duma, batho ba ya phasaphasa, ho na le diterata tse sa tsamauweng ka hare ho toropo ya haeno, ho na le diterata tse sa tsamauweng ka hare ho motse le motsana o phelang ho ona ka lebaka la hao na? Na ho na le batho ba sulafalletsweng ke bophelo ka hare ho lenyalo, ka hare ho lelapa la hao le leno ka lebaka la hao na? Moo batho ba qalang ba thujwa, moo batho ba qalang ba hatikelwa, tseba hore taba eo ke bompudi, mme bompudi ke tlhekefetso. Ke tlhaloso ya seo tlhekefetso e leng sona. Moi wa Sesotho Summons, tlhekefetso e mefuta e mengata ka tsela e makatsang. E mong a ka nahana hore nna ha ke ntse ke etsa tjena ha se tlhekefetso, ha ke etsa tjena ha se tlhekefetso. Tlhekefetso ke ho etswang ke Molefi, tlhekefetso ke ho etswang ke Mofokeng, ke Mokwena, ke Letebele, ke Mosiayane. Moi wa Sesotho Summons, tseba hle hore haeba moo phelang teng batho ba ya lla ka ho thusa bohloko mmeleng, taba eo ke tlhekefetso. Haeba o le monna, o le ntata,
o le hlooho ya lelapa, haeba o le mookamedi o le CEO, o le managing director, o le commissioner, e le wena motsoka sephadi, e ba ba ka tlase ho wena ba utlwa bohloko mmeleng, o le moruti, o le titjhere, e ba ba ka tlase ho wena ba utlwa bohloko mmeleng ka lebaka la hao. Taba eo ke tlhekefetso, hobane tlhekefetso e teng mmeleng. Moi wa Sesotho Summons, haeba ba o phelang le bona ba utlwa bohloko maikutlong le boikutlong ba bona, tseba taba e hore ho utlwisa batho ba bang bohloko maikutlong le boikutlong ba bona, le ha o sa bone, empa haeba maikutlo le boikutlo ba bona ho ya sulafallwa moo le ngwana teng, taba eo ke tlhekefetso. Moi wa Sesotho Summons, haeba batho ba phelang le wena ba utlwa bohloko kelellong kapa dikelellong tsa bona, ba hloka kgotso ke tsela eo o phelang le ho phedisana le bona le diketso tsa hao ho bona, taba eo ke tlhekefetso. Tlhekefetso re ka e bona ho pheleng le ho phedisaneng le moruong ka hare ho malapa, ka hare ho manyalo. Haeba o monna, haeba o ntate, haeba o mme, ke wena ya tsukang sephadi ka hare ho dikamano tsena, ka hare ho lelapa lena, e ba ba o tshwanelang ho ba hlokomela moruong, ba ya lla ba ya bokolla, taba eo ke tlhekefetso. Re a bona mehleng eo re phelang ho yona morao tjena, ha basadi ba ba hlolohadi, ha banna ba bona ba qeta ho timela lefu le ba phamola, le ba tsekisa bona ha ba ntse ba lla ba llela banna ba bona. Re bona ha borangwane, re bona ha bana ba bo monna ba kena ka hare ho malapa, ba tsekisa basadi ba ba hlolohadi, maruo a bona ba ba ntsha ka seo ba keneng ka sona, ba ba bolella hore thepa ena ke ya ngwana bo rona. Wena o no le ngwetsi mona, wena o makoti mona, wena o ya fihla mona, mme ngwana bo rona a se a shwele. Thepa ena, leruo lena ke la rona, ke la bo rona. Ke tlhekefetso taba eo ka moruo. Mofuta o mong wa tlhekefetso re ka o bona, tlhekefetso ka thobalano, ke diboko, ke dillo, ke ditsikitlano tsa meno ka hare ho malapa, ke dillo, ke ditsikitlano tsa meno ka hare ho manyalo, ke dillo, ke ditsikitlano tsa meno ka hare ho metse le metsana ya rona. Basadi le banana le barwetsana ha ba sa tsamaya masiu, ha ba sa betefala le ho tsamaya le motshehare diterateng tsa moo ho senang batho ba tsamayang ka bongata, hobane ba fetoha diphofu le mahlasipa a tlhekefetso ka thobalano. Morao tjena le bana ba bashanyana ba fetoha mahlasipa, ba fetoha diphofu tsa tlhekefetso ka thobalano. E le hore moi wa Sesotho Summons, re ka re tlhekefetso e mefuta yona e ne o re e boletseng. Yo ba buang sejatlhapi ba tla re ke physical abuse, ba tswela pele ba re ke emotional and mental abuse, ba tswela pele ba re ke socio-economic abuse, ba tswela pele ba re ke sexual abuse. Bele re qetelle ka ena ya semoya. Na o no tseba hore hona le tlhekefetso moyeng na, spiritual abuse, mo re bona morao tjena ba bang ba baruti
tse ding tsa dikereke di tswile letsholo ho nka monyetla le ho hlekefetsa ditho le ho hlekefetsa setjhaba le ho hlekefetsa baahi ka hore ebe baruti ba jwalo ba nkela setjhaba monyetla ka ho ba hlekefetsa eka ba ona ditjheleteng ho ba ja ka sehloho ka lebitso la Bebele le lebitso la Modimo. Re phela nakong eo re bonang batho ba etsiswa mehlolo e tshabehang ka lebitso la Modimo le ka lebitso la Bebele, ba jeswa dintho tse sa jeweng, ba nweswa dintho tse sa noweng. Mui wa Sesotho sermons ke tlhekefetso taba eo. Ke bao banyana mona ha re bona ditabeng mane naheng ya Kenya moo ho balwang batho ka mashome ba shweleng ba mabitleng ka lebaka la hobane ho thwe moruti o ile a re ho bona e le ditho tsa kereke ya hae, e le ditho tsa phutheho ya hae, ba itime dijo ho fihlella ba shwele. Ke yona tsela eo ba tla bona Jesu, eo ba tla bona Kreste ka yona. Mui wa Sesotho sermons e jela setsi tlhekefetso ya semoya le ka hare ho dikereke. Mepotso e kgolo ke hore na re phamela jwang, haholo re le banna, haholo re le dihlooho tsa malapa, haholo e le rona ba tsokang sephadi. Ebe re phamela jwang tlhekefetso ena re le banna? Re phamela tlhekefetso ena jwang re le banna? Hobane jwale dipalopalo di a supa hore re se ba hlekefetsi re bile re a hlekefetswa. Re na le banna, re na le bahlankana, re na le bontate ba pelo di bohloko, ba meya e robehileng, ba llang bosiu le motshehare, ba tshaba ho hlahella hore le bona ba ya hlekefetswa ke basadi ba bona, hore le bona ba ya hlekefetswa ke bana ba bona, hore le bona ba ya hlekefetswa ke banna ba bang. Ya re ama tlhekefetso le rona re le banna. Mme taba ena Mosotho e motle e ntlisa potso eo o ka ipotsang o le motho hore na ke bomang ba hlekefetswang le hore na ke bomang ba hlekefetsang. Mui wa Sesotho sermons, tlhekefetso e ka etsahala dipakeng tsa mosadi le mosadi e mong. Re ka hopola Bibeleng mane re na le mosadi ya bitswang Penina le mosadi ya bitswang Anna, bao e neng e le basadi ba monna le mong. Mosadi enwa e mong Penina a kene ka tsebeng mosadi enwa e mong Anna ka ho mo utlwisa bohloko ka mantswe a mo hlekefetsa ka lebaka la bohloki ba bana ba mosadi enwa ya bitswang Anna. Mme taba ena e re tlhekefetso e ka etswa ke mosadi e mong ho mosadi e mong. Tlhekefetso e ka etswa ke monna ho monna e mong. Re a tseba Bibeleng re ka ba bala banna ba ileng ba hlekefetsa banna ba bang. Monna ya bitswang Dafita ebile e le morena, re mmona ha etsa monna ya bitswang Uria hampe, a bile a nka mosadi wa hae. Ho sa re ho lekane, ebe o etsa ngwana le mosadi wa Uria, re sa re ho lekane a etse bonnete ba hore Uria o ya bolawa, o ya shwa, o ya timela ke mofu. Mui wa Sesotho sermons, tlhekefetso e ka etswa ke mosadi ho monna. Re ne re mmone hana le re ke mang mosadi elwa ya neng a lelekisa Elia bosiu le motshehare. Bangata basadi ba re ka ra etsang mohlala ka bona le mehleng ena eo re phelang ho yona. Ho na le banna ba phelang ka tlhekefetso ke basadi ba bona. Ho na le banna ba phelang ka tlhekefetso ke basadi ba ba okametseng moo ba sebetsang teng. Basadi ba ka hlekefetsa banna.
Moi wa Sesotho sa monna. Tlhekefetso e ka etswa ke monna ho mosadi. Re na le basadi ba pelo di bohloko, ba di buluang. Re na le basadi ba metetetso jwalo ka banna ba hlekefetswang, ba nang le maqeba le maoma ba ipatile. Re na le basadi ba rwalang mazaza morao tjena, ba rwalang didimas, diborene tse ntsho, hobane a patile mahlomola a hae a hore o fetohile punching bag lenyalong la hae, o fetohile punching bag lelapeng la hae. Re na le banna ba tshabang le ho ya mesebetsing, le bona ha ba sa rwale didimase, ba tshabang le ho ya mesebetsing ka lebaka la hobane ba fetohile di-punching bag ka hare ho manyalo le malapa. Ha e se di-punching bag banna ba jwalo ba hlapaolwa bosiu le motshehare, ba bolellwa hore ba tsole borikgo bona bo tenwa ke yena mosadi enwa a mahlapa a makakang, a nyediso le nyefolo e kakang. Ho na le banna bao basadi ba bona ba bolellang hore ho ya ba tsola borikgo bono ka boteng. Ho na le banna ba lla ba tshaba ho batla thuso, basadi ba ba tsudisa, ba ba roha ka bosiu le motshehare. Eo bohloko be be le tjholwalo ho nyala mosadi ya dikomana. Ho na le banna ba hlekefetswang ka dikomana ke mahlomola, ke matshwenyeho. Tlhekefetso e ka etswa ke ngwana ho motswadi wa hae. Re na le bana ba hlekefetswang ka hare ho malapa ke bontata bona, ha e se bontata bona ke bomma bona. Tlhekefetso e ka etswa ke ngwana ho ngwana e mong. Se re boletse hore ngwana a ka hlekefetsa motswadi. Ba bang ba teng ka mane ka ditsing tsa tlhabollo ya batshwaruwa, e le hobane ba ile ba hlekefetsa batswadi ba bona. Ba bang ba teng ka ditsing tsa tlhabollo ya batshwaruwa, e le hobane ba ile ba hlekefetsa bana ba bona. Ke ntho e etsahalang. Tlhekefetso e ka etsahala pakeng tsa bana ba motho. E mong a tsuela e mong matla, a utlwisa e mong bohloko ka lebaka la monna, ka lebaka la pelo e mpe, ka lebaka la bokgopo. Ka mo hopola mane tshimolong bukeng ya Kgenese, Kaine o ile a tsuela ngwana bo Abele matla, a ba mo bolaya. Le mehleng ena re phelang ho yona, ba teng bo Kaine ka hare ho malapa ba tsuelang bana ba bona Abele matla. Jwale mmui wa Sesotho sa motse, potso e kgolo ke hore na re etsa jwang ho thibela tlhekefetso, le hore na re etsa jwang ha e se e etsahetse, na re ka etsa jwang? Re bua le banna mo, le hoja molaetsa ona e le wa motho e mong le e mong. Ditaba tseo re di buang mona di re tswela molemo kaofela ha rona. Lentswe la Modimo a le kgethe botona, le kgethe botshehadi. Ha Modimo wa o se ke wa hatakela le ho tuba mo ditjhaba. Ha lentswe la Modimo le re hape motho a se ke a hata ngwanabo, le ha e le ho mo senyetsa tabeng, le ha e le nngwe e feng kapa e feng. Mosotho e motle, mmui wa Sesotho sa motse, ebe re ka etsa jwang ho thibela tlhekefetso? Ke rata ho beha ho wena hle hore mekgwa e sa le teng eo tlhekefetso re ka ra ithibelang ka yona. Lentswe la Modimo le se le re laetse. Tlhekefetso e bohloko hobane e ama maikutlo a motho. Tlhekefetso e bohloko hobane e ama boinahano ba motho. Tlhekefetso e bohloko hobane e ama tsela eo motho a itshwarang ka yona, diketso tsa hae. Tlhekefetso e bohloko hobane e ama le semoya sa motho. Mmui wa Sesotho sa motse, kajeno lena re na le batho ba lemetseng maikutlong ka lebaka la tlhekefetso. Kajeno lena re na le batho bao boinahano ba bona bo seng bo sa tsitsa ka lebaka la tlhekefetso. Re na le batho bao diketso tsa bona
di sa nepahala ba etla diketso tseo re hlolwang ke tsona re sa tsebe hore motho yona o itshwara tjena ka lebaka la hore ke mohlekefetsuwa. Re na le batho bao kajeno lena ba ipotsang hore na Modimo o kae ha ke phela ka ho bona bo madimabe. Modimo o kae ha ke phela ka dikgapha, ha ke phela ka meokgo, ha ke phela ka dikgohlela le bammina. Ke utlwiswa bohloko letsatsi le tjhabang le dikelang. Hobane hlekefetso e re ama le semoyeng. Jwale potso e kgolo ke hore na nna le wena ya hlekefetsang le ya hlekefetswang le ya sa hlekefetseng le ya sa hlekefetsweng re etsa jwang? Re ka ithibela ntlha ya pele. Lentswe la Modimo le re setjhaba sa ka se thibela ko hloka tsebo. Ha nna le wena re ka ra ema ka maoto ra batla tsebo, hobane tsebo ya batlwa, bohlale bo ya batlwa, re batla thuto ka ditaba tsena tsa hlekefetso hore na re ka e lwantsha jwang. Ntlha ya bobedi, re le batho ka bomong ba bona, re le malapa re hloka ho ema ka maoto hore re bone hore malapa a rona, hore re le batho ka bomong ba rona, re le banyadi le banyaduwa, re le banyalani, re le dihloho tsa malapa, re le bomme le bontate ka hare ho malapa, re tsosolosa malapa a rona kgahlanong le tlhekefetso. Le nna ke le motho e be boikarabello ba ka ho ntjhafala le ho ntjhafatswa kgahlanong le tlhekefetso. Ntlha ya boraro, Mosotho e motle, wena morati le motshehetsi wa Sesotho Sermons, re hloka ho ikatela le ho hlomellwa le ho etsa bonnete ba hore re a hlomellwa ka mekgwa e nepahetseng ya dikamano tsa rona le batho ba bang. Lentswe la Modimo le re ya ba Jesu o ntse a tswela pele ho hola mmeleng, a hola bohlaleng, a hola dikamanong tsa hae le batho esitana le Modimo. Ha o sa tsebe mekgwa e nepahetseng ya ho amana le batho ba bang, kotsi teng. Ha o sa tsebe ho amana le molekane wa hao hantle o le monna, ha o sa tsebe ho amana hantle le monna wa hao le mosadi, ha o sa tsebe ho amana hantle le bana ba hao, ha o sa tsebe ho amana hantle le bao ba etelletseng pele mosebetsing, ha o sa tsebe ho amana hantle le maphutheo le ditho tsa hao kerekeng, ha o sa tsebe ho amana hantle le bana ba hao ba sekolo, ha o sa tsebe ho amana hantle le bana ba hao ka lapeng, kotsi e kgolo. Ntlha ya ho qetela eo re ka ra thibelang tlhekefetso ka yona, re hloka bonngwe ba setjhaba, re le setjhaba re nke kgato, re eme kgahlanong le tlhekefetso, re tshwele ka mathe ka ha Modimo sa qadile pele a tshwela ka mathe. Ha o se ke be wa etsahala tlhekefetso moo ke leng teng, ha o se ke ba etsahala tlhekefetso moo o leng teng, se ke be wa bona tlhekefetso ha e etsahala eba o ya thola. Re hloka ho nka kgato eo re ikopantseng re le setjhaba, re le metse le metsana ya rona, re ikopanye kgahlanong le tlhekefetso. Tlhekefetso e se ke be ya re tlwaela, re se ke be ra dumela hore re etse ntho e tlwaelehileng ebe re ntse re re e se e tlwaelehile, e se e le bona bophelo. Re tlameha re tshwela ka mathe ha ya nepahala. Wena mmui wa Sesotho Sermons, ke qetella ka hore na ha e se e etsahala o ka etsang? O le monna, o le mohlankana, o le ngwana, o le momme, o le ntate, o le morwetsana, o le ngwana wa ngwanana kapa wa moshanyana, haholo rona banna, haeba re hlekefetswa na re tshwanela re etseng? Ntlha ya pele hle, iphe nako ya ho ntsha bohloko, ya ho ntsha maikutlo a hao le kgalefo ya hao. Se ke be wa bokella kgalefo ka ho wena, se ke be wa itumella hore ebe ha o utlwile bohloko, ha o eme ka maoto hore o ntshe bohloko ba hao, eba o bontsha ka hlekefetso. Monna, ntlha ya bobedi, sebetsana le ho fetola
tsepamiso ya hao ya maikutlo, mokgwa o sebetsana le maikutlo a hao ka teng bophelong ba hao. Tsepamisa maikutlo dinthong tse ntle tse monate tse o thabisang, se kebe wa sheba fela dintho tse bohloko bophelong ba hao. Hobane ba bang ba rona re tlalwa ke kgalefo, re mabifi ka baka la hobane bophelong re dula re ngongoreile. Etsa bonnete ba hore ka ho dintho tse bohloko tse teng bophelong ba hao o ke o shebe le ho tsepamisa maikutlo dinthong tse molemo. Lokisetsa kapa o itukisetse matsatsi a ho thulana le tse etsang hore o phahamise maikutlo. Bophelong mona, lefatsheng mona, ha se a bo di-samente se ntho tse monate kaofela, ha se a bo di-cheese le dipalone. Bophelo bo re tshwaretse tse bohloko hobane Jesu o itse mahlomola a mangata lefatsheng, empa re betja dipelo hobane ya o hlotse lefatshe. Tseba bophelong ho na le nako o tla thulana le bothata le mahlomola. Se ke be wa dumella ho ferekanya hore o be mohlekefetsi ka hare ho ntlo ya hao ka lebaka la ditsietsi le mathata. Ntlha ya bone, laola maikutlo a hao. E ba motho ya kgonang ho laola maikutlo a hae bophelong. Beha maikutlo a hao tlasa taolo, ipeha tlasa taolo. Se ke be wa dumela hore o tlo behwa tlasa taolo ke banna ba bang, kapa ke basadi ba bang, kapa ke mapolesa, kapa ke marena, kapa ke bahlabolli, kapa ke baruti. Wena laola maikutlo a hao. Ikwetlisa kgafetsa, kelello le mmele o kwetliswang o kgona ho inahanela ka tsela e phethahetseng e nepahetseng. Phela hantle mmeleng ka ho ikwetlisa kgafetsa. Etsa bonnete ba hore bophelong ba hao o ba motho ya bang le nako ya metlae, nako ya tlhabollo. O no ko kene marangrang, o shebe diketsahalo tse tla o tshehisa, di o thabise, di o qabole haeba o sena batho ba o qabolang bophelong. Nahana ka ho fetola tsela eo o nahanang ka yona le tsela eo o bonang ditaba ka yona bophelong. Etsa bonnete ba hore bophelong o ba le nako e nepahetseng ya ho phomola. Ba bang ba rona re phela tlasa kgatello ya maikutlo ka lebaka la hobane ha re iphe nako e nepahetseng ya ho phomola bophelong. Mme taba eo re bakele kgatello, re qetelle re se re fetotse ba haufinyane le rona mahlasipa le diphofu tsa dipuo le diketso tsa rona. Ntlha ya ho qetela, etsa bonnete ba hore bophelong ba hao o tseba nako ya ho hloka thuso. Bophelong ba hao e ba le nako ya ho batla thuso. Tseba ha o hloka thuso. Re na le banna ba ipokelletseng, ba ikwalletseng ka maima le hlekefetso, ba sa bolele, ba sa batle thuso. Batla thuso hore o tsebe ho lokoloha, o tsebe ho pholoha boimeng bo leng bona. Ke ba re monna ha lle ke nku, batla thuso. Mmui wa Sesotho sa motse, Modimo a re thusa ha re phahamileng tlhekefetso re le banna. Re ka phela nakong yona ena eo tlhekefetso e jelang setsi e re etsahallang ebile le rona re etsa. Modimo a be le wena, Modimo a o boloke, Modimo a re sirelletse bohle, re lwantshe tlhekefetso. Re fihlile qetellong ya lenaneo la rona. Mme ke kopa re fihla mothating ona, re behe mantswe a thapelo. Re tle re tsebe ho akgela dithapo tsena ka ho Ntate Mokuditi. Ntate, re a leboha. Re fihlile qetellong ya lenaneo la rona. Modimo wa rona o buile le rona hore ke boikarabello ba e mong le mong wa rona hore re se ke ra hatikela le ho hata moditjhaba. Re se ke be ra hata le bana ba bo rona. Ka mantswe a mang, re hle re hlokomele mekgwa le diketso le dikamano tsa rona le ba e mong le e mong. O se ke wa balehang ka e mong e le hore tlhekefetso e tle e fela. Moi ke yena a shebeletseng a le hohle moo a le mona teng. E mong ke lehlasipa, e mong kajeno lena ke yena a hlekefetsang, e mong kajeno ke phofu. Modimo wa rona jalla phate, ba pelo di bohloko, ba hlabollwe le ho tholwa le ho siduwa ke wena. Ba hlekefetsang, re eme ka maoto ho emisa ho hlekefetsa ba bang. Ke thapelo ya lona ka lebitso le letle la Molodi Jesu ra rapela re a leboha. Amen. Moi re boele re kopane hape nakong e tlang ha Modimo a re file monyetla. Ke a leboha. Amen.
Amen. Amen. Amen. Ne mu ya dan hese ye sigi chiri ta pozina. Sa tem ku timuli fi le bija wala tem ku timuli. Amu ga da so ga da mu duaga me te sa ko na da da de. Ta no le kwa no faso nyena ya sur seminars and programs me ibe ba buhi ba no sala pri ku kwa mo lebo. Ko sa ko ya mo sanga mo di ga usiri ziwa ha ka zo be. Ka zan da sta ha impa ona mulimo kena abu ando kona kawe. Me se se kama mulimo aberoena abella para ha ondate. Au heu progote. Elore o tusia credo tusanore. Che tuo per da zero holo la volta obilo Yesu Christ. Amen. Nimu ya tanya kwa shora se kala he. Bila kama udabuleze se refiti tuna afasa kajeno me ufikana kwa he ya tanya. Se refera he sala hanse ufika kwa pana pena kwa hai be hos. Salah.